Mae pleidiau cynulliad dim ond 60 aelod sydd, so mae yna gweithio eitha agos weithiau fo'n gwahanol aelodau. Ac mae yna lot o consensus yn y cynulliad ymysg pethau megis sut ymdrin y cancer, oedd hwnna'n un o dydleion y wythnos yma. Mae lot o consensus o gwmpas hynny. Dwi'n meddwl bod yna gwahaniaethau sylweddol rhwng fai o'r materion mawr sy'n wynebu ni. Mae'r gwahaniaethau weithiau yn fedig drwy fai o'r bleidiau. Enghraifft, yr aelodau cynulliad sydd am ddatganoli mwy o rym i'r cynulliad, neu am cael y hawl i amrywio trethu, neu am cael y hawl i benthyg afian, a'r aelodau sydd jyst eisiau cadw y bocs na gyda San Steffan. Nawr, yn fast yn y gwahaniaeth rhwng y tofiad a gweddill y cynulliad, ond mae rai aelodau llafur hefyd gyda tofiad ar y mater arbennig yna. A wedyn mae gyda chi gwahaniaeth rhwng yr aelodau cynulliad sy'n teimlo dil y llywodraeth ymyrryd i helpu pan mae'r fachnad yn methu. So mae gyda chi pobl tlawd neu pobl fegus, a dydych chi camu mewn i helpu bobl yna. A aelodau cynulliad sy'n tueddol falle i feddwl, wel, na, job y fachnad yw yn y pen draw, mae'r fachnad yn mynd i weithio i helpu bawb. Dwi ddim yn digwydd cytuno o hwnna, ond dyna gwahaniaeth falle rhwng y tofiad a rai yn Plaid Cymru. So mae yna gwahaniaethau, ond maen nhw fwy cynnil nag yn San Steffan weithiau.